Gummi Ben í vörnina. Þorsteinn Jón. Áróa ná í antilópuna. Gott kvöld, þetta er Bjarni Fel á vellinum í Landsbankadeildinni. Margrét Lára með boltan, hún platar Sigurð Kára og klappar á Valdimar Grímsson. Frábært hjá, Rúrik með boltan, gefur hlýra það og það Rúna Jón með skapa. Meistarlega var hjá Þóru Helgadóttir. Þú er góð, Stefán. Lói, Lói, við vissum náttúrulega þetta yfir erfiður fyrir hálfleikur sko. Og hérna, þetta eru erfiðir andstæðingar, við vissum það alveg fyrir og þess vegna settum við bara smá trukk í seinni hálfleikinn og klíndum þessu marki inn og þannig náðum við þessu bara. Akkur er þetta að segja mér þetta?